Head kuulajad ja vaatajad. Vaadates tagasi viimaste nädalate sündmustele on võimatu mitte märgata kurba olukorda, kuhu meid on toonud igapäevaselt kasutatavad topeltstandardid ja baaspõhimõtete sihipärane väärastamine. Rahvusvahelisele õigusele tugineva ilmakorra asendamine vastavalt hetkevajadustele muudetava kasuistliku reeglite põhisusega on ammugi teinud meile suure karuteene. Nüüdseks aga selgitatakse juba igapäevaselt, et meie väidetavaid rahupüüdlusi võib saavutada mitte rahuläbirääkimiste kaudu, vaid üksnes üha suuremate panuste tegemisega sõjale. Ehkki tajume, et kõik on justkui tagurpidi ja valesti, oleme sedavõrd eksinud, et tagasikäiguks vajalikke samme enam kaardistada ei suuda. Sümptomaatiliselt lükkas USA välisminister Marco Rubio tagasi mõnede Euroopa liitlaste kriitika USA rünnakute seaduslikkuse kohta Kariibi merel, öeldes, et eurooplased ei saa dikteerida, kuidas Washington oma riiklikku julgeolekut tagab. Toimiva intellektiga inimesed oskavad siin kindlasti näha otseseid paralleele ka Venemaa suhtumisega Ukraina sõtta. Paljuski just selle paralleeli vaatepunktist tasub juhtumit analüüsida veidi lähemalt. Nimelt avaldas Prantsusmaa välisminister Jean-Noël Barrot nädal tagasi toimunud G7 välisministrite kohtumisel nördimust, et USA mereväerünnakud Venezuelast lähtuvatele paatidele rikuvad rahvusvahelist õigust ja teevad muret selles piirkonnas asuvatele Prantsusmaa ülemere territooriumidele. Rubio sõnul ei ole see aga Euroopa Liidu õigus määrata, mis on rahvusvaheline õigus. Ja päris kindlasti ei ole kellelgi õigust dikteerida, kuidas USA võib või ei või oma riiklikku julgeolekut kaitsta. Rubio arvates on ka huvitav, et kõik need riigid tahavad, et USA tarniks näiteks tuumavõimekusega Tomahawk rakette Euroopa kaitsmiseks, aga kui USA paigutab lennukikandjad oma poolkerale maakerast, on see ühtäkki probleem. Kas Barrot kriitikal on alust? Tõenäoliselt küll, aga seda kõike on, nagu öeldakse, liiga vähe ja liiga hilja. Lääneriikide aastakümneid kestnud uneskönd on nad uputanud topeltstandardite sohu, kus on viimaks ka ise hakatud uskuma, et niinimetatud reeglitepõhine maailmakord tähendabki rahvusvahelisel õigusel põhinevat maailmakorda. Nüüd, ehmatusega ärgates, ollakse kaelani laukas ja silmapiirini ulatub vaid petlik õõtsik. Rahvusvaheline õigus omab tähendust ja kehtib vaid tugevamate hetkehuvidest sõltuvalt ning mitmed väidetavad liberaalsed demokraatiad eksploateerivad siiani oma aastasadu tagasi anastatud kolooniaid. Reeglid on paigas ja õigus vaid toetab seda. Kujutame korraks mõtteharjutusena ette, et viibime mõttelise rahvusvahelise õiguse kõrgemas kohtus. Süüpinki on toodud agressor, kohal on ka kannatanu ja ees ridades istuvad tunnistajad. Võetavate tunnistuste ja ristküsitluse tulemusel selgub aga õõvastav tõsiasi. Ränga kuriteo toimepanemise fakt leiab küll kinnitust, aga selleni viis mitmete võtmetunnistajate sihipäraselt suunatud manipulatiivne tegevus. Veelgi enam, tunnistajatena üle kuulatud osutuvad kuriteo otsesteks kasusaajateks ja nagu selgub, on nad valede ja ähvardustega kaasüüdlasteks teinud ka oma lähedaste ringi. 2 taluniku enesehävituse taga oli suurkorporatsioonide kaugeleulatuv huvi nende maade ja seal asuvate rikkuste vastu. Aga olgu korratud, et see põgus vahelepõige on vaid mõtteharjutuse fantaasia, ega oma vähimatki puutumust täna käsitletavate reaalsete isikute või olukordadega. Samas on vägagi tähelepanuväärne, et ühelt poolt küll nõuame rahvusvahelise õiguse põhist maailmakorda, aga kui seda meile teiselt poolt pakutakse, pöörame sellest otsustavalt ära. Euroopas, eriti selle idapoolsetes riikides, levib teatavasti kartus, et pärast Ukrainas sõja lõppemist võib suure ja ulatusliku lahingu kogemusega sõjaväe üles ehitanud Venemaa pööratama relvad väiksemate ja nõrgemate naabrite poole. Mida selgemaks saab teadmine, et Venemaad ei õnnestu murda sõjaväljal ega kägistada sanktsioonidega, seda paanilisemaks muutuvad meeleolud. Oleme asetanud kõik panused ühele kaardile ja ühtäkki selgub, et kaart oli küll rikutud, ent panused jäävad sellest hoolimata kehtima. Löök on kirjeldamatult raske, sest usaldades meile antud kinnitusi suurvõidu peatsest saabumisest mängisime aastaid võlgu, hoides väliselt üleval musteredukuse kulissi. Nüüd oleme aga lähedal mitte ainult rahalist füüsilisele ja moraalsele, vaid ka psühholoogilisele kokkukukkumisele. Me küll mõistame, et meie nõudmised ei realiseeru, kuid samas pole me ka valmis usaldama meile pakutavaid juriidilisi garantiisid. Viibides eelmisel nädalal Kõrgõzstani pealinnas Biškekis kordas Vene Föderatsiooni president Vladimir Putin välisminister Lavrovi hiljutist sõnumit.
Venemaa on valmis lepinguliselt kinnitama, et ta ei ründa Euroopa riike. Putini sõnul teenivad oma rahva hirmutajatest riigijuhid kaitsetööstuste võrgustikes paiknevate korporatsioonide huve. Ja ohuga hirmutamise taustal võib muuhulgas näha püüdlust hoida oma sisepoliitilist positsiooni. Sellele vaatamata, kui Euroopa riigid peaksid tõepoolest soovima kinnitust, et Venemaa ei kavatse nende vastu midagi ette võtta, et pole selliseid plaane ega agressiivseid kavatsusi, siis Venemaa on valmis seda nõuete kohaselt dokumenteerima. Esitatagu aga ettepanekud vormistuseks. See käsitles Putin konkreetse üleskutse tänapäevase mittekallaletungi lepingu või mitmete seesuguste lepingute sõlmimiseks, jättes seejuures avatuks võimaluse teha seda nii riikide vahelisel kahepoolsel tasemel kui ka blokkide, see tähendab Euroopa Liidu ja NATO kaudu. Ja milline on siis vastus? Venemaas nähakse küll kasvavat ohtu ja seda ohtu maalitakse aina süngemaks, aga dialoogist Venemaaga keeldutakse kategooriliselt. Muidugi on sellises olukorras kõige lihtsamaks teeks tuim eitus. Just sedasi toonitas NATO juurde suursaadikuks läkitatud Jüri Luik, et kuna Putin ei ole ilmselgelt valmis tõsisteks läbirääkimisteks, pole ukrainlastel muud võimalust, kui seda jätkata. Meie peame aga jätkama ukrainlaste toetamist. Luige hinnangul on Venemaa nõuded ja ettepanekud rahu saavutamiseks sedavõrd ebarealistlikud, et kujutavad endast lihtsalt agressiooni jätkamist diplomaatiliste vahenditega. Päris tähelepanuväärne mõttekonstruktsioon, kas pole? Ootuspäraselt jagab Luige vaadet Euroopa Liidu välisasjade kõrge esindaja Kaja Kallas, kelle sõnul ei saa rahust juttugi olla ja seetõttu tuleb edasi pressida. Küsimusele, kas ta arvab, et USA suudab leida Ukraina jaoks sobiva lahenduse, vastas Kallas, et praegu seisavad ukrainlased läbirääkimistel üksi. Koos eurooplastega oleks nende positsioon mõistagi tugevam, kuid millegipärast, võt ei teagi miks, ei ole Euroopa nii-öelda laua taga. Deklareerida ise läbirääkimiste mõttetust ja kurta samal ajal, et sind ei ole peetud vajalikuks läbirääkimistesse kaasata, annab pehmelt väljendades tunnistust meeltesegadusest. Ettepanekut läkitada ka Euroopa poolt läbirääkijana Moskvasse nii-öelda oma Vitkov peab aga Kallas varjamatult naeru, kui mitte põlastusväärseks. Wouldn't be at this point perhaps useful to open direct negotiation with Moscow and send there a kind of a European Witkov? Thank you. Well, everybody has been very clear, especially the Russians, that they have no interest in peace right now. So again, I mean, we need to put them in the position where they need to negotiate. Right now, they are not in that position because they think that they can outlast. Parem ajatäite puudumisel fantaseerib Kallas, et oluliselt suuremat survet tuleks avaldada Venemaa armee kärpimiseks, sest see on ohuks kõigile naabritele. Kallas raiub tuima järjekindlusega, et kui me Vene relvajõudude suurust ei piira, ründavad nad uuesti. Ei ole selge, millisest materjalist toituvad Kallase ohtlikud ulmad ja missugune on teda nõustava meeskonna kvaliteet julgeoleku küsimustes. Küll aga on selge, et meditsiinilises kirjanduses kohtame taolise käitumise selgituste juures viiteid luuludele. Need on paraku haiguslikud, veendumuslikud ja kriitikale allumatud. Märgin siinkohal vaid asjaolu, et NATO liikmesriikide armeede kombineeritud suurus on ligikaudu 3,5 miljonit, ilma USA-ta circa 2,1 miljonit. Väidetavalt on Ukrainal relvade all circa 900 000 kuni miljon inimest. Arvestades, et Venemaa armee tegevteenistuses olijate koguarvuks hinnatakse praegu circa 1,3 kuni 1,5 miljonit, siis tõusetub vähemalt 2 konkreetset praktilist-tehnilist küsimust. Esiteks, kui väikesearvuline peaks Venemaa relvajõud olema, et endast mitte ohtu kujutada? Ja teiseks, kuidas ning kelle poolt peaks olema teostatud Venemaa desarmeerimine? Päris tõsiselt. Kallas võiks võtta veidi aega ja lähemalt selgitada, kuidas see Venemaa armee koosseisu piiramine peaks praktikas välja nägema. Luulude korral ei ole inimene võimeline ümbritsevat adekvaatselt hindama ja seetõttu osutuvad reeglina vääraks ka tema poolt vastu võetud otsused. Võib-olla seetõttu ongi mitmed Euroopa suuremad lehed hakanud kirjutama Kallase aktsiate langusest. Muuhulgas annavad sellest tunnistust Euroopa Komisjoni presidendi Ursula von der Leyeni algatatud strukturaalsed muudatused, millega ta on olemuslikult Kallase välisteenistuse alla kuuluvaid teemasid koondanud hoopis isikliku kureerimise alla.
Valusa näitena tuuakse eelmisel nädalal Euroopa Parlamendis toimunud Ukraina debatt, kus oleks pidanud osalema ka Kallas. Aga debati juhatas sisse von der Leyen ja arutelu võttis kokku asepresident Valdis Dombrovskis, kelle valdkond on hoopis majandus- ja rahanduspoliitika. Majanduses ja rahanduses levinud kõnepruugis võiks seda ilmselt nimetada riskikeskkonna optimeerimiseks. Ebaproportsionaalselt palju tähelepanu sai eelmisel nädalal Saksamaal ametlikul visiidil viibinud Eesti peaminister Kristen Michali tööjope. Kuigi, tõsi, seegi on iseenesest päris kõnekas. Radarite alt lipsas aga läbi Michali väljendatud usaldamatus euroinstitutsioonide ja nende määratud juhtide vastu. Kohtumisel liidukantsler Friedrich Merziga kordas Michal kohustuslikke krampnarratiive, mida oleme kuulnud väsimuseni. Õiglase ja püsiva rahu saavutamiseks tuleb agressoril hoida survet. Venemaaga saab rääkida vaid jõukeeles. Moskvale tuleb esitada selged nõudmised, mis muudavad võimatuks rünnakute kordumise. Ukrainale tuleb tagada piisav ja kiire sõjaline abi. Kiievile antavad julgeoleku tagatised peavad olema usaldusväärsed ja toetatud partnerite tegelike jõududega Ukraina territooriumil. Hoolimata asjaolust, et Riigikogu ei ole küsimust veel arutanudki, on Eesti valmis panustama kompani suuruse üksuse, instruktorite ja staabiohvitseridega. Ja mis kõige tähtsam, Eesti hindab kõrgelt Saksamaa liidri rolli küsimustes, mis mõjutavad nii Ukraina kui kogu Euroopa tulevikku. Millal, kus ja missuguse otsusega tunnustame Saksamaa juhtpositsiooni Euroopa tuleviku kujundamisel, jääb lihtinimesele paraku mõistmatuks. Aga mis siin selgitadagi? Nii lihtsalt on. Samal ajal kui Michal käis Berliinis kohtumas liidukantsler Merziga, kohtus Ungari peaminister Viktor Orban Moskvas president Putiniga. Nagu teatas hiljem välisminister Peter Szijjártó, saavutasid ungarlased selle, mille pärast nad Moskvasse sõitsid. See tähendab garanteeritud nafta ja gaasi tarned ning kokkuleppe tuumaelektrijaama ehituse jätkamiseks. Michali poolt justkui kontinendi keisriks hälvitud Merts reageeris selle peale raame purustava valulikkusega, süüdistades, et Orbanil puudus kahepoolseks kohtumiseks Euroopa mandaat. Muidugi puudus, sest mingit sellist mandaati ei olegi tegelikult vaja. Jutud sellest, nagu vajaks ühe Euroopa riigi peaminister oma rahva ja riigi huvides seismiseks mingit Euroopa mandaati, on tühipaljas fiktsioon, soovmõtlemisest lähtuv väljamõeldis. Ungarile piisas täiesti eelnevast kooskõlastusest president Trumpi administratsiooniga. Meenutagem, et eelmise kuu alguses kauples Ungari USA-lt välja formaalselt aastase, aga praktilises rakenduses väidetavalt pikemagi erandi sanktsioonidest Venemaa nafta ja gaasi ostmiseks. Niisiis, tahtmise korral ei ole oma riigi ja rahva parimate huvides seismine võimatu ülesanne ka kõige keerulisematel aegadel ja ka mitte väiksematele riikidele. Küll aga on sellise käitumise eelduseks adekvaatne reaalsustaju ja suutlikkus käituda riigimehena. Sildistamistele ja ähvardustele vaatamata lähtuda oma tegevuses riigi ja rahva huvidest, mitte erakonna, kildkonna või mis kõige hullem, kitsalt iseenda heaolust. Olgem ausad, see probleem on palju suurem, sügavam ja tõsisem, kui enamik inimesi tunnistavad või tahavadki tunnistada. Tänase kommentaari lõpetan aga ebatavaliselt väikese vaatemänguga. Nimelt kutsun teid nuputama ja ära arvama, millise Ukraina ülikooli logoga on siin tegemist. Pakkumised, mis loodetavasti viivad kõigi vastuseni, saate jätta kommentaaridesse. Ühtlasi tänan teid kuulamast, vaatamast ja kaasa mõtlemast. Kui soovite minu välis- ja julgeolekupoliitika kommentaaride projektile omalt poolt kaasa aidata, siis selleks tarvilikku info leiate minu kodulehelt aadressiga varrovooglid.ee. Kuulmiseni!